c'est l'émission Ça pique. Ça pique. Aïe! Ay ne bora, ma huru ni fonda ra, ma goy ceeci, Irkoy si may naŋ. Ba ni te carko manti ha, nga wo jin beeray n'ay naŋ. Yanje si koyra cin, yanje ga ma ɲooti koyra say. D'iri ma faham iri ma care di, wo-din iri ba no ga taabati. Bon, ay maa cimo ti Waliyullah Abdullahi, borey ga ay maa gaaru nda MC Flow wala F Kana. Ay ga te Mali bora. Ay gonda zanka yaŋ. Ay gonda zanka yaŋ. Zanka hinza. 2013, 14, nga ne na doono sintin a kasuwa nda. Za ay ga te zanka, ay ga doon, ba graine no ay koy taka, ubay care game ra. I ga ne ay ma doon, i ga kobi ay ne ay ga doon, ay ga. Donc, Gaawo ndar no 2016, 17, heure la. Musique wo kaano sintin a ga hin se gaahamo ra. Tu vois, non? Donc, i to logo kaŋ ay kolo hunday, ay na ay tamo kulu no musique wo se quoi. Ay ga hooray, ay ga hin ka hun hugay do, ay ga ne borey se ma koy école, ay si koy école, ay koy studio. To, ben nangu kaŋ activité go, ay ga koy a ra. Bon, i na te, i na bac te deux fois, ay mana du a, ay na ay boŋ ceeci. Ay biraaro fo go no kaŋ a cindi a ga doon. Bon, ay ga hin ka ne biraaro nda sabbo ra no musique wo a kane no ay huru a ra. Malgré que nga wo a to dogu fo kaŋ a na naŋ, a beera te alfa, a ya na alfatara din continue hala a si ba musique, naŋ na musique hẽenan jaro ga nin da a ga yanje. Bon, Niger kala ay ka, ay gonda ay baako beeri fo kaŋ go Faransa ra. Donc, a n'ay ce han fo ay goro day, i na ngey salle fo feeri. Donc, i ga ba ay ma ka ka hooray ngey se sallo ra quoi. Pour que borey ma sallo bay quoi. Parce que salle taaga no ka sallo din kaŋ i na feeri, i ga ne a se Hall Gay. I na concert jina te, hanse ka réussi, borey ne non, kala iri ma ye ka concert te suba ra, iri ye ka concert te suba ra, wo-din mo réussi. Ay ne ay ga ye Mali, i ne ay ma si koy. Il faut que weekend kaŋ go ka mo, ay ma ye ka concert te i se koyne. Donc, weekend mo iri ye ka concert te. Iri ka benandi wala Tilabeeri borey mo n'iri ce ne, il faut que iri ma ka ngey mo. Iri na concert organiser, iri kulu na concert te, nga mo a réussi. Concert taaci no ay te Niger gundo ra. Niger artiste beerey iri nd'ey iri di care. Zay ka iri nda Mali Yaro, nda Dalik, ayo, nda Hansi Bonkoyo. Voilà, iri di care, iri faaji kaari iri goro, care la boro fo kulu na nga idée wo no. Voilà, donc i kulu nda Irkoy yadda, iri gonda projet kaŋ iri ka ka i te care ra. Voilà, a gonda Yak nda Nana, iri hima ka son fo te hõ ci jino, inshallah, nda Irkoy yadda. Donc, pour le moment, ay ga hin ka ne ay gonda album hinka bare se. Ayo, ihinzanto ga no iri go kaŋ iri na sintin a mana ban jina. I doono kaŋ ga kande ay se day ti wo kaŋ ay kokar ka te. Ou bien kala ay ma i taaga fo te. Donc, da ay na i taaga fo te, kulu a ga kate ay ma dirɲa i jina din kaŋ ay na te. Ay ga doon hay boobo fo ga, ay ga daŋ, ay ga doon care diyaŋ ga, surtout baji nda alhaasirtaray, wo-din ga no ay ga hanse ka doon. Parce que hõ zaaro hunday ngey bare no quoi. Baji senno boro kulu si hin ka tiya, Irkoy wano binde boro kulu si hin ka ganji. Bon, a ga inspiration a ga ka day taka, parce que c'est comme ay si huru studio ra ka doon day par hasard taka. Faut que ay ma di haya, ou bien i boobo fo i ga te i ga, ou bien, par exemple, sohõ ay na te ay wando se. Voilà, parce que ay wando ay na morceau boobo fo te a se, baji senno. Voilà, kala ay ga ne nd'ay ga ba ay ma dira, nga hinka no ay gorandi, nd'ay ga kani dugo yo no ga tunandi. Donc, nga sohõ ay kayna te a se six, way kayna te baji ra. Gaawo hera ay bay ka concours fo te kaŋ wo-din c'est comme lycée kulu no i n'i za. Ay koy iri lycée wo représenter quoi. Donc concours din mo, hala finalo ra ay ka ay te premier quoi. 2017, 18 heure la. Concours fo go no kaŋ i ga te, Maxi Vacances mo 2021. 2021 trophée a ga ay ka za. Mali kulu la yaŋ. Voilà, donc wa ga ay ga hin ka ne Mali hunday ra ça va. Musique wo, alhamdulillah, a ga koy jine parce que da ni ben ni fatta, c'est fini. Ayo, parce que ay ga artiste boobo yaŋ bay kaŋ hõ zaaro, alhamdulillah. Mali hunday i si goro a ra mo. Tellement kaŋ sohõ nda Afrique kulu borey ga bagay, i ga ci quoi, duɲɲa kulu boŋ i ga concert yaŋ te, i ga yaaka. I ga du ngey gomno a ra mo. Voilà, donc iri ga hin ka ne ça va, parce que nangu kaŋ gar ka te kaŋ ça va pas. Borey kaŋ iri n'i gar i si a continuer moso, kaŋ iri mo iri ma ka ka ne iri ga musique te dumo ga. Donc wo-din day no iri ga ba ga faney ga i ma tricher, ay ma cindi ka dira hay, i ga aimer, i ga partager pour que adduɲɲa kulu boŋ. Iri maaɲey ma koy duɲɲa kulu boŋ, iri imagey ma koy duɲɲa kulu boŋ. Iri ma hin ka nafa iri musico ra, iri ma kate iri koyra maaɲo. Voilà. Bora go ma hã wala Masisi mana bay ga concert te Paali wo ra. Wa ay ga bay kaŋ alwaato mana to quoi. Kayna hari ka bisa, hay fo kulu nda taŋo kaŋ la ga te. Ayo, nda taŋo to kaŋ la ga te, a ga te. Voilà. Bora ne, ma question, pourquoi tu ne fais pas featuring avec les grands artistes? Bon, déjà, ay na featuring te nda Mali artiste beeri yaŋ, comme Jenks B, comme Luka Prod. Voilà, Gao aussi, j'ai fait des featuring avec des grands artistes là-bas, comme Talib Maïga, MCU, SBT. Voilà, donc Niger, j'ai déjà fait quelque chose avec Dalik. Voilà, donc ce soir aussi, on doit faire un featuring avec Yak nda Nana, et puis Denke Denke aussi. I ne i na manti goy, escroc hay ne ma kanda, ba seytan ga kanda.